Seman Caru Nawa Gempang puniki. Mangda linggih Ratu sinareng sami angga semeton raka rai pawikan ring daging tetujon Caru Nawa Gempang puniki. Nah, yaning sampun Iratu wikan ring uning ring sajeroning tetujon, janten parikrama malih jebos pacang sida mamargi antar, sida labda karya sapunika. Nah, inggih, menawi asapunapi daging pawacanan pranda ngiring piarsayang becik-becik mangda janten Iratu sauninga ring napi gumanti yadnya sane mamargi malih jebos. Inggih, nunas lugra titiang Ratu. Antuk galah sane katuring pranda, sadurung pranda matur atur majeng ring semeton titiang sareng sami. Ngiring dumun nenten surut-surut pakayunan duene ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sapunika taler dewata dewati, leluhur duene sareng sami ring pamrajan. Dumadak raris sangkaning panugrahan Ida, parikrama yadnya sakadi mangkin mamargi antar manut sakadi pangaptin duwe sareng sami malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Pikiran semangat niki ya. Menawi durung kena ika menawi. Paling demen Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, menawi ical arip nggih. Nggih, pranda gede, nunas lugra, pranda. Nggih, pranda sida. Inggih, para angga puri sareng sami, sadurung raris pranda matur atur, kena dumun nggih. Pranda nguningayang angga dumun kena. Sira niki teka kena. Nah, raris pranda abiseka sulinggih punika, Ida Pranda Gede Swabawa Karang Adnyana, gitu. Pranda saking Geria Karang Budakeling, ring Kecamatan Bebandem, Desa Budakeling, gitu, ya. Raris kasarengin taler antuk puniki mantan pacar, ya. Menawi sampun nén panggih ring TikTok, menawi ring dija niki, nggih, ring media sosial. Niki pradana istri Ayu Karang Jelantik Patni. Jadi Karang. Berarti kantun semetonan itu sareng gitu. Semetonan. Nah, kaping ajeng majeng ring angga panglingsir sareng sami sané wangiang titiang. Ratu Kais. Sané sampun taler maika jati lanang istri sané wangiang pranda. Pamekas puniki semeton sareng sami lanang istri duuran alitan lingsir anyam gitu nggih. Sané wangiang taler pranda. Nah, rahina sakadi mangkin manut raris sakadi panamaya panglingsir duané sampun polih rauh ka Budakeling kinten dumun. Rahina mangkin sampun panamaya jagi kamargiang caru nawa gempang, gitu. Nggih. Nah, napi punika caru nawa gempang puniki wénten sampun tersirat, nggih, tersurat ring lontar lebur gangsa wastanane. Lontar lebur gangsa. Nah, irika wénten silih sinunggil mawasta caru nawa gempang. Nawa gempang punika sebenarnya artinya punika sembilan getaran bumi. Sembilan getaran bumi. Dados malih jebos dan jengok puja punika menggetarkan sembilan penjuru ring wewidangan iriki. Mangda napi sané marupa energi negatif maksudnya, sané nénten becik, inggihan ring pepineh perilaku taler sané siosan, mangda matangi. Nah, sasampun matangi punika jagi raris katurin caru, jagi malebur. Terus malebur gangsa utawi nawa gempang, nggih. Nah, caru nawa gempang puniki nénten ja sakadi umum kamargiang. Nggih, nénten ja sakadi biasa-biasa kamargiang, riantukan caru nawa gempang puniki kalaksanayang ritatkala, ritatkala wénten raris kejadian-kejadian sané ekstrim yang berlanjut, kan. Nggih. Silih sinunggil umpami ning wénten kapancabaya Buana Agung, napi ké tanah longsor, napi ké banjir, napi ké keni sayong, keni geni, pancabaya punika. Nah, taler dados kamargiang nawagepan, silih sinunggil. Kaping kalih, ritatkala raris wénten ring, nggih, ring kulawarga wénten sané meninggal berturut-turut, berturut-turut. Napi ké sungkan, napi ké salah pati, mati kecelakaan, napi ké ulah pati sané berlanjut. Artinya dari generasi generasi tetep wénten punika. Dening salah pati menawi duuran sampun wénten, makin malih wénten, dan selanjutnya sapunika wénten terus. Sampun sapunika taler kasedayan yang tidak normal, artinya usia-usia produktif puniki sampun ngemasin. Nggih, tapi sungkan langsung séda, sungkan langsung séda. Usia produktif artinya nénten ja nutup tuwuh kénten séda ring Bali niki. Ini ring pertiti nika wénten umpami yusa 60 tahun, kalau sapunika umur 30 tahun sampun jagi katut. Terus nénten ja tutup tuwuh nika, nggih. Sampun sapunika taler wénten permasalahan-permasalahan krusial sané ngawinang raris pasemetonan niki. Sané ngawinang pasemetonan nénten becik. Buut kénten. Nggih. Nénten raris mamargi antar paros-paros pasemetonan duéné. Punika perlu nawagepan. Nah, artinya puniki, nawagepan puniki jagi memutus karma buruk wasana. Jagi memutus karma buruk. Artinya wénten sané kepongor-kepongor. Kepongor nika wénten siki, kepongor déwa. Umpami ring pamrajan patuti sampun ngodalin menawi tiga kali, empat kali, encak nénten ngodalin. Niki pongor déwa. Pastika sampun mengah sira sané malinggih ring parahyangan. Kaping kalih wénten kepongor pitara utawi pitra utawi déwa hyang sané sampun lina. Nah, minab kénten dumun. Dumun menawi leluhur duéné, ya. Wénten kejadian-kejadian umpama perang saudara. Perang saudara. Wénten saling bunuh-membunuh, wénten saling racun-meracun, wénten saling fitnah-memfitnah, ya. Nika sané ngawinang, sané mangkin sané kantun urip nyeneng nrima punika kepongor utawi pamidanda utawi pamengah leluhur duéné. Minab dumun wénten saling pastu-pastu. Dan kan sané dumun punika karena egonya tinggi minab. Kadang-kadang sareng semeton siap. Kadang-kadang saling semeton, saling pastu. Niku mangkin umpami antuk saking pamengahé, kan, roda. Madak cai pang sing slamet aidupan. Kuting panak cucuné pang sing nepukin slamet. Sapunika contoh. Nah, sané mangkin lah puniki ciri-cirinya. Artinya, meninggal dalam keadaan usia produktif, meninggal salah pati, meninggal ulah pati. Puniki jagi diputus, ya. Diputus karma buruk masalahnya ring Buddha. Jadi napi ja punika kepongor-kepongor utawi pamengah-pamengah leluhur duéné sané mangkin jagi mapegat antuk caru nawagempang. Nah, sarana caru nawagempang puniki, nggih, yéning tingkat keluarga kecil dados ayam berumpun dados anggén asiki. Yéning masih paiketan akéh menawi 10 KK dados ayam amanca anggén dasar. Yéning taler satu dadia, satu banjar, dados sané pepitu, dan seterusnya punika tingkatan dados wénten dudonan-dudonan. Nénten yén mesti harus ageng gitu. Nah, raris wénten raris nyumput tanah gitu ya. Saranané puniki sajawaning puniki wénten bayang-bayang caru, wénten taler aturé prabé mangda ngumpulang puniki nyumput-nyumput tanah. Nyumput tanah punika ring pamrajan, ring pekarangan, taler ring lepo. Ring pamrajan punika jagi anggén pinda berbentuk kepala manusia, sampun kari punika. Ring pamrajan, tanah ring pekarangan jagi bentuk badan. Tanah ring lepuh jagi bentuk kaki. Nah, artinya mula jebos sebenarnya jagi merteka punika. Jagi manggen sawa. Nah, puniki termasuk juga puniki ngabenang tanah, gitu. Ngabenang tanah ini. Jagi menghanguskan, menghancurkan segala karma-karma buruk. Jagi memutus energi-energi negatif sané wénten ring wewidangan duéné. Ring dija ja malinggih, gitu. Jadi ring Badung, Tabanan, ring luar. Pokoknya iriki ring wewidangan duéné. Nah, punika mangda mara jebos pranda ngupapira punika, punapi sané maka kepongor-kepongor punika, mrika jagi kabakta ring tanahé sané marupa manusa. Mangda sampunang malih nibén ring semeton duéné sané kantun nyeneng yang masih hidup. Nggih. Mrika jagi bakta ke tanahé punika. Rada sampun maka tirta pangentas dalem. Sakadi ngabenang manusa gitu. Mungkin tanahé jagi ngabenang. Gitu. Nah, mara jebos sampun raris pranda puput punika merteka tanah punika sané marupa manusa, raris karingkes. Mara jebos merteka sakadi sawa biasa, nggih. Kan sampun makarangan punika. Sampun usan merteka, usan sampun matirta pangentas, wau raris maringkes. Sakadi ngringkes manusa, watangan. Nah, sané nyanan sasampun raris usan muspa, wau raris tanah ringkesan punika jagi maanyut. Nggih. Nah, mara jebos ring sampun jagi mamargi nganyut punika, sira jana jagi tugasang dina punika, ring margi puniki sepanjang jalan pulang pergi, nénten dados mabaosan. Nggih. Élingang punika. Nyanan napi ja wénten, napi ja kejadian punika nénten dados takut. Nggih. Mangda pingit nénten dados mabaosan niki. Jadi nirika nyanan ring genah jagi nganyut punika, maka pejati lima nggih, uningayang rika. Nyanan napi jam 1, jam 1.30, urusan nggih. Nyanan napi ja wénten nirika, wénten napi kejadian sampunang takut, sampunang bersuara. Nggih. Nah, punika pingit pisan dari jagi nedunang punika mrika karma-karma buruk, pongor-pongor sami, mangda nénten malih nibén ring sané maurip. Nah, raris sané nyanan wénten raris pamuspan jagi magaksot, nggih. Raris sampun ngiring karengan punika Ida Mangku, jagi ngwacén. Ngwacén pamagaksot nawa gempah maksudnya. Nah, sampun usan punika nyanan pateh sakadi nyak naur sosok, tunggang kangin, tunggang kelod, tunggang gitu, ngatur desa. Jadi, jagi ngwacén ring pamuspané. Khusus untuk muspa nawa gempah. Nah, uleng pakainan duéné siki ngaturang guru piduka. Nggih. Mangda nénten malih kapidukan sareng sané nyeneng. Nah, ring sasampun usan sané nyanan nunas wangsupada, nunas tirta, kénten nggih. Jagi semeton sami majaya-jaya. Nganggen kalau bisa soang-soang nggih. Majaya-jaya. Nah, sasampun usan majaya-jaya, wéntenang Dharma Santi, artinya para semeton saling memaafkan, para semeton sami-sami. Danda mapangabdi, kata namanya. Mangda semeton riki sida guluk. Nénten malih wénten saling curiga mencurigai. Riantukan punika adalah bibit perpecahan semeton iriki jagi sapunika. Nah, awit saking nyanan lebur sami. Nénten dados malih mapuik-puikan gitu. Nénten dados malih curiga mencurigai. Hapus sami. Awit saking nyanan, rénjang buka lembaran baru. Ya. Sami sampunang mangda wénten kantun malih pikiran-pikiran, oh, iraga gedeg kén yanu, iraga curiga kén yanu. Nika wasta energi negatif. Jagi ngawasanayang taler sapunika jagi panggih gitu. Sapunapi pikiran duéné sapunika jagi panggih. Artinya, ternyata malih terhapus sami. Urusan muspa, urusan wangsupada, urusan saling memaafkan. Nggih, punika harus sareng sami. Nénten dados malih wénten friksi-friksi. Nénten wénten malih dados pikiran-pikiran negatif sareng semeton. Nggih. Nah, mangda pradé taler mapangabdi, semeton iriki sareng sami mangda sida gilik guluk saluglug sumayantaka istilahnya, nggih. Mangda jeg sami pateh. Mangda membuka lembaran baru yang putih. Mangda nénten malih wénten katibén bencana-bencana sané nénten patut, nggih. Dan kan pada malih jebos jagi memusatkan jnana punika, nedunang punika danda upata maksudnya. Danda upata ke watangan tanah punika. Nika mawinan pradé ngawéntenang acara puniki wengi. Mangda pingit punika, nggih. Nah, kadi punika dumun atur saking pradé, kali jebos sampun ngawit ngiring sareng-sareng ulengang painan duéné, nggih. Patut warga sari, warga sari durusang secara ikhlas, tulus ikhlas, mangkin telasang mangkin pikayunan duéné jagi nunas pangampura ring déwa, ring pitra. Nggih. Ring déwa hyang duéné. Mangda sampunang malih wénten katibén sané nénten patut, ya. Mangkin sampun telasang. Karena ngiringang sapunika bersalam-salaman, terus ada Dharma Santi sebenarnya. Dharma Santi Nawa Gempa. Nggih. Mangda terbuka lembaran baru, mangda niki bersih. Kayunan bersih, pikiran bersih, laksana taler bersih. Nggih. Nénten dados malih saling curiga mencurigai. Nah, ngapin pradé taler, prajuru mangda guluk sareng-sareng sami. Jagi ngemban semetoné riki, nggih. Mangda becik raris pamargi, mangda sida ring dija ja ngrereh karya, mangda kicén pamargi ring sesuunan duéné, leluhur duéné. Inggihan riki, inggihan ring luar, urusan, nggih. Nah, nika pangaten pradé, mangkin menawi saking Bang Istri wénten kedék. Nggih, nah, raris. Sané nyanan wénten pradé jagi wisuda bumi. Wisuda bumi punika suksmané adalah membersihkan mandala. Jadi sami kebersihan sami saking dipusatkan iriki ring Ari Padma. Itu wewidangan iriki dibersihkan semua aura negatif punika. Menawi wénten pasangan-pasangan ring puri mangda jeg medal, gitu. Mangda jeg berpengaruh malih. Gitu. Wisuda bumi. Nah, sapunika, nyanan ring nyarub taler punika, mengenang ring pané, ring cobi punika, nyanan wénten bagi lima, empat, tiga, dua, satu punika. Nah, raris sasampun carub nyanan, unggahang ring panggungan, usan muspa nyanan, bakta ka puri soang-soang kedék-kedék. Nggih. Nyanan rauh ring puri, nika sambuhang ring pamrajan, sambuhang ring natar, sambuhang ring lebuh. Taler yén dué bangket kén lemun, nika taler aturang kedék. Taler yén dué bangket nang 5 hektar, nika urusan kedék. Nggih. Nika sambuhang. Nggih. Ring lebuh, taler ring tegawan, lah, nika, nggih. Nika. Mangda buta-butané punika sunyi, itu malih mengganggu aktivitas para semeton sareng sami, nggih. Nah, pranda pangabdi dumadak sangkaning yadnya puniki, sida raris para semeton niki labda karya galang padang sida ngamargiang swagina suéné soang-soang, nggih. Napi ja profesi duéné mangda lancar. Menawi kadi punika, Aji Agung, terus lanturang olih sampun puput kadi punika. Nggih. Menawi wénten jagi darma tula, wénten sané kirang, sampun. Sampun. Inggih. Kadi punika para semeton sareng sami, pranda nunas pangampura, puputang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nggih. Dados tepuk tangan undangan tadi. Inggih.